Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang napauwan. Kwentas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay abinay am ngay nuwidro na dya tao ti dakalagatan ti kumpanya tayo. Inala na lang ti share na ti kumpanya, papa. Adday din tinispal ko na dakalagatan. Iso nga awanan ti share na ti kumpanya. Di yamot ngamin imbaga, papa. Kinitampay ko mangay mo na nagiti records. Sakbay ngay manugot ka ngay ruwar na ti share na. Di mo among aramatan ti utek mo. Sorry, papa. Diyak ka maakasta. Lalaka ti mangibaga iti sorry. Oh, nakalagatad ti pukaw ti kumpanya. Babawi kon anang ipamanage ken ka ti kumpanya. Ikan na kumapay ti may sagundaway, papa. Patarayam lang ta tilugan. Kumpurmi ti pangiturungam. Boss, sa dino kumangay ti papananta? Patarayam latan. Kumpurmi ti maturong ta. Kaya't ko nga iliwliwag ti madya na pasama kiti kumpanya nga impyar ni papakanyak. Agturong tangarod iti igit ti baybay, boss. Parang agkalma ti panunot yo, numaki tayo tinalawa at taaw. Sige. Basta patarayam latan tilugan. Uray adayo ti madanon ta. Un boss, ibagayo latan no agsubli tayon. Sayang lang tig gasolina no kastoy. Basta masayar tirik nana. Agpataray iti lugan. Ngawan matmas no papapanan na. Insan, nakalidliday ka manen ang naggapo iti pagadalan nyo. Apay ka di manen. Pinagungtanak manen dya maestrami. Tawan ka no ti impas ko a project ko. Manipod awan da tatang kananang, gapo iti dayjay nga aksidente. Kastuyan ti mapaspasamak kanyak. Awan aramata ki pagadalan. Ladingitak no di ka matulungan Tatultulungak mat ngamin dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Amumat, may saak lang mat aserbidora iti restaurant. Maawatan ka. Dakkel ayamanak. Tapi nalubusan da kadagiti dadakkel mo. Ang makipagyan kanyak dito'y basit abalay mi dito'y igid ti syudad. Tap nga da kadwam. Kan as-asidag apag naag amapan iti ayan ti trabaho. Imay ka din isalod dito'y manang. Imay itay, sir. Nakita ka nagsauda kin ni papayo. Idikwan, pimanaw mo lang. Anyaman nga tan tinagsaritaan da ka ni papa. Kasla dinamag na no napanam. Kat imbaga ni Sir Adina mo. Pimanaw ni Madam Salud anak kami suot. No apaya kanayon nga umay dito'y dadya tao. Kanayon nga umay Taiso ka nga rod ti intulag da nga agbalin nga asawa yo, sir. Pagayatan lang ni papa nga ipaasawa da kanyak di anak ti gayam na. Mayat met dadya salod. No kasta, saan yung ay-ayatin ni Madam Salud, sir? Ni papa ti mangayat ken kuana manang. Agkasapulan da iti para dalos iti sanga ti restaurant apag trabahwag. Saan ka di? At ipagtrabahwam a restaurant? Kat sangamat laang ti hotel iti nga to ti restaurant, insan? Insan. May sa atao ti akin kukwa iti restaurant kan hotel. Restaurant iti basement. Idinto ta hotel mo't iti nga to. At dapay diskwan iti sabali manen apasat ti basement. Siyak salangan ti sarak mo a para dalos iti restaurant. Kasano nga iti panagadal mo? Mababainak, no adda ipapaaramid a project. Saan ko maaramid, tawan kwartak. Agtramaho aklaangan. Di, ingka nga ron agpa-interview. Masapul ngamin nga adda pa'y interview na. Para dalos laang, adda pa'y interview na.
Ada maakay a selebrasyon di kabarbaro a pasdek ni kumpare nga ama ni Salon. Masapol nga adda ta ija no Rami, Jeffrey. Masapol ka di pa nga umayak, papa. Kat adda kayo matan. Ne, masapol nga adda ka ijay. Ipakitam ka ni kumpare anapudno ka iti anak da ani Salon. Awan ka di ti karbengak amang pili. No asino ti agbalin akatakunay na ko iti biyag, papa. Alya pa lang ti sapulam. Adda mabalin da Salon. Gayem ko pa iti amana. Agayem kayo latamat iti amana. Nga oray saan kami ngagkatuluyan iti anak na, papa. Di na kay babayin, si ka Jeffrey. Apay nga rod, pinalubusam anat naturong ni Salon iti kwartom iti kalabas. Hello, Salud. Si kamat gayam dayta. Kumusta kan? Nabayag adita nagkita? Imisam ka. Ngam, madlaw ko ang mapilpilitan ka nga umisam, amiga. Nagsinaay ka pa'y. Oh, apay ka di. Ni ngamin Jeffrey a fiancé. Madlaw ko alumamlami isan kanya. Di ka dinataar nga tao, iti may sa kumpanya, diti lugar tayo. Wan nga rod. Numapanak iti mansyon da. Ibagada nga awan ka no. Diyak amo no papapanan na. Apay adi mo awagan nga umuna. Sakbay amapan kay di mansyon da. Wan nga paiso. Ngam adda dagiti panawan nga awaga. Kat madlaw ko asaan ang magaganan ang makisarita kanya. Sofia, kumusta nga iti interview? Mangrugi ka no inton Lunes insan. Nasayat nga ron no kasta. Addan ton trabaho. Wan nga rod insan. Kamaudyanan na. Agtrabaho ak matlaangan. Selebraran ta nga ron ti kaaddan ti trabaho, insan. Intaman mo't padasan ti agpalpaliwa iti disco iti asidag ti pagtrabaho, ha? Diyak pa'y napnapan iti disco house insan. Sa maysa, awan kwartak. Di, syak ti taya. Italaang matapadasan ta ti sumrak iti disco house. Anya nga ti itsura na ti disco house. Iso nga rod amapanta, tapno makita ta no an ti itsura ti kunada a disco house. Kastoy gayam ti disco house. Ada agsalsala. Kan ada pa'y aging inom. Wan nga ron. Intaag to gaw ijay suli. Awan unay ti tao ijay. Ada basit alamiseta ijay. Ijay ti papananta. Mayat nga agpaiso ijay, tawan unay ti tao. At tayo pa'y di ti pagsasalaan da. Anyamat da ito'y nangawisam kanyak insan. Enjoyan talaktan ti agdangag iti music. Ken agbuya kadag iti agsala. Kastoy gayam dito eh. Oh, kita mo. Mapanda mangala iti drinks da. Japan nakabar dito eh. Inakman mat mangala iti ladies drink. Tapadasan ta ti uminom. Uray basit laang. No da kayo di kagasat ka ni Jeffrey. Swertem. Nataar lang nga rodan. Bak nang pay. Jack ipalubo sa mapayak kan kwa na. Ay ayatek ni Jeffrey. Rumbang laang. Ikagumaam ada kayo ando at katuluyan. Tulungan nakman. No kasano ang matagikwak ni Jeffrey? Saan ka ngagdanag, amiga? Ado ti pamuspusan. Tapno matagikwa kan agbaligi ka ni Jeffrey. Agyaman ak unay kan ka, amiga. Iso nga itapay laang, ag-blowout kan, takukwang tulaang ni Jeffrey. Sofia! Apa yan? Kasla maulaw ka matan. Jack man mo. Nagsakit ti ulo. Kaya't ko ti agid da. Inak ibaga iti maysa nga amamok at trabahador di ta hotel, ta itulod da ka iti maysa kwarto. Alaman nga ron. Nagdagsa na talaga ti panagreknak iti ulo. Maulaw ka talaga. Nagdagsan dag iti sakak. Jesus. Agrikos ti panagkitak. Anya ka ti dya ininom ta. Tsaka mo,
Mabit lang nga ron, Urayan na kami dito, eh. Apay kastoy. Kasla, jak makatakdar. Anta ka ta na ilaok, iti ininom ko. Mabantaman pa iti may sa disco pub. Kayat ko ti manglipat. Jak pa'y kayat ti agawin. Da kayo ti makam mo, boss. Pagiso. Dandanita iti may sa diskwan. Nabayag jak napnapan iti disco house. Intabas ito minom. Ngayon, ang mga nujak to makamaneho no makainumak, boss. Mabalintamat ti maturog iti hotel. Adamat hotel iti papananta a disco house. Ala, intakid din. Ibati mong tilugan iti parking lot. One boss. Mangsenyas ka iti umay mangyag iti drinks. Taipan na ijay pang VIP a table. Ariglado, boss. Urayin naklangan ni Jay. Sige, umuna ako ni Jai. Sumaruno ka. Apa man na may bagam ti drinks ta, ha? Iyagda ijay VIP table. Ariglado, boss. At na nagpinta sa babae iti suli. Kasla maditirik na na. Apay nagmaymay sa. Boss. Sa bali ti panang mingming yu iti naidya babae, napintasan ka day. Nay, adda babae kan lalaki nga imasidag kan ko na. Kat tinulungan da ngayon ruwar. Mabit lang, boss. Rumwarak pa'y biit. Tika di babae ti sinurot ni Koryo. Apay nga ta. Insan, dito'y akwarto ti pagturugam, ha? Sumarunong kanto inton bigat nga agawid. Panawan na ka di dito'y hotel. Kwa ngamin, insan. Malagip ko asaan ko nga inkandado ti balay, idi ada sinublik. Ay, ang mga nada sumrak nga agtatakaw. Delikado. Sige nga, Rod. Diyak ka talaga kabalan. Diyak ko makayat ti maturog dito'y hotel. O sige, pasensya ka, tapanawan ka talaga. Apaman ang makaunag ka. Ilak mo di taunag, ha? Taagawid akmutan. Sige, insan. Kat agyaman na. Nagkapam ka ni. Apay rin ka. Sinurot mong samat tinapinta sa babae. Upin pa'y na Jai. Boss, napintas na dya babae. Saan ka day? Wan nga ron. Inyawid ng samat. Takas lama ditirik na na. Kwa, boss. Impanda iti kasit gan a kwarto da ito'y hotel. Kasta ka ni. Anya nga ta tinagan tinapinta sa babae. Kaya't mo ka di ama-ama mo, boss. Dumtang to day tagon daway. Loko. Kasano ko ma? Ala, uminom dakit din. Itamam pa'y nga ibaga na napintas ka no day dya babae. Diyak pa'y nangag nga imbaga na napintas ni Ma'am Salud. Sa bagay, agpa'y sumat namin. Sana napintas ni Ma'am Salud. Adda nga ta inlaok na itininom ko. Sabalin sama tintad da kanyak. Makatorturog ako. Permi abartak yo, boss. Nakag pa-reserve iti kwarto pagturugan nyo. Baka mo ka. Diyak samat ka ng amo tilaod kandaya. Alaman ka diti wallet ko. Dahin ka nga rod agpa-reserve. Sige, boss. Panawon kayo, pay. Katulag ko man git DJ lalaki ang nakitak. Anang tulong iti DJ babae. DJ mo ta kwarto ti pangipanakkan ni boss. Ikak iti kwarta DJ tao. Nalakalaang to nga irasunan. Tagpadadah anabarte. Hala, boss. Umunag kayo na iti kwarto. Dita a kwarto ti pagturugan nyo. Kaya't mapanak mat iti sabali a kwarto.
Sige. Ang masapat araw mo rin ton bigat. Importante ti aramidag. Ha? Ang boss, masapa kayo nga tayong ton bigat? Apay kumasan. Ha? Apay sa bali ti rungid mo. Ha? Makita no masapa kayo, boss. Kaano pa yan aladawa kiti trabaho? Nang rona no da importante nga aramidag. Sa bagay. Wan matkidi, boss. Nagloko naggoryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadamat gayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaida nakatalikod. Nakaturog samad. Idabag ti silaw. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.